Lona Thingkraba Lalholo People's Revolutionary Party of Kangleipak Progressive Pripakrogi Lance Corporal Maibam Nautonba Atopaming Nat Ngakpa Mitay Amasung Lona Thingkraba Lalholo Kanglei Yawol Kanbalup KYKL gi Lanmi Sanglup Miyamgi Yawol Lanmi MYL gi Lieutenant Angom Sanatomba Atopaming Ingona Manung Matam Jadana Lekidabada Party Asni Asina Awaba Fongdorakli Pripak Pro amasung KYKL gi Central Committee na Thadorpa Apun Bachelol Amana Hai Maibam Nautonba amasung Angom Sanatomba Manipur amasung Myanmar gi Ngamkhai Paringda Indian Army amasung KNFB gi Apun Batengol Amaga Khut Thoknabada Thawaina Pontha Pikhibani Maibam Nautonba Masagi Chahi 19 sukre Mahak Serau Makha Lekaidagi Laikhidraba M Hemanta amasung Maibam Ongbi Hemabati Anigi Macha Mangagi Manungda Mari Subani Maha Kunja Lising Ani Kun Humdoigi December da Pripak Pro da Yawaktuna Tampaki Mari Shuba Basic Military Training BMT Loshinki Mahak Thaksi Khasi Phajaba Lamchat Sajat Phaba Hotnaba Kanba Aningba Chetpa Khangba Kanba Lan Soknabada Ninghannadaba Pidam Ningai Oiba Yawoloi Amani Mahak Mama Leibaki Apunba Saktam Ngaknaba Achetpa Phirep Amaga Loinana Yawol Lanmi Oirakibani Mahak Napamjaba Lambi Asida Mahaki Aroiba Miku Fauba Khongda Bangamki Nakal Amaromda Angom Sanatomba Masagi Chahi Kuntratare Sukre Mahak Fayeng Mayai Lekaidagi Laikhidraba Angom Chandramani Amadi Angom Ongbi Kaina Hanbigi Macha Marigi Manungda Ahum Shubani Mahak Masagi Chahi Yamna Nauna Kunja Lising Ani Subna Tareta KYKL da Yauraki Loinana Kun Mari Shuba Beski Training da Yauduna Yawol Lanmi Ama Oibagi Tangai Fadaba Mahi Mashing Tamki Tungda MYL Ama Oina Tabak Tawba Hauki Sanatomba Thakshi Khasi Phajaba Mabuk Mapau Phaba Lichat ki Kanglon Chet na Ngakpa Khangba Kanba Mathauna Leiba Landa Haisingba Pidam Ningai Oiba Yawoloini Mahagna WESEA gi Apunba Yawolup Singi Tengolda Yauduna WESEA gi Tongan Tongan ba Mafamda Thaugai Kaya Panglami Mahak Puraulon Ambush Tasu Saruk Yakiba Yawol Lanmini Yawoloi Ani Asina Manung Matam Jadana Lekidabada Yawolup Ani Asi Khaktanatana Kanglei Yawol Ihauda Menkhatpa Ngamlaroidaba Awatpa Ama Adumak Lehauragani Makhoigi Thauna Lingjel Aduna Lamjing Meira Oiduna Yawoloi Singna Hanba Leitaba Lingjelga Loinana Leibaki Damak Lanthenanabagi Firep Henna Chesilagani Laikhidraba Yawoloi Anigi Mafamda Loop Ani Asina Yawolgi Ikai Khumnaba Utpaga Loinana Yawoloi Ani Asina Laikhidabada Imung Manung Amashung Marup Mapija Kayana Nanghoriba Awabadasu Saruk Yari Haina Jerod Asna Makatana Fongdorakli